Rimeikapta khamataiya paobing. Manipurli aruihon worshim shongasak haora kaji maleimana da Education Minister S Rajen na hānghaira. ADC Bill 2021 maram yaruili nguida hāngchitheiya da Movement for People's Rights Forum Manipur, MPRFM na phenda lei. Longma eina Khumjiwui Affected Landowners Committee na Noney Bazar pamli aya 24 hours total shutdown sāhaira. Leikhyang thor, aja The Tangkhul Express News Okchorphi A Chahongna pāmida lei, paobing meisaina nganāngarumsa. Manipurli aruihon worshim shongasak haora kaji maleimana da Education Minister S Rajen na hānga. Ana kahāng hi tampak vakva worshim mashongasakla lei, kha kaphung district khanili worshim kaikha shophok haira kaji maramli tharkhami kasāna. COVID-19 mimao hiwui angret yanglaga sorkarna worshim shungkhangasakna, kala shopai haora kaji chizi khami mamiranga da Rajen na hānga. Kala zingkum 18 azing naoshinaobingwui vang COVID ari maleirang haokada worshim katamnaobingli khaman shokhaikha maphāmara kaji hila Education Minister china hānga. ADC Bill 2021 maram yaruili nguida hāngchitheiya da Movement for People's Rights Forum Manipur, MPRFM na phenda lei. ADC Bill 2021 hi election wui vang kasā maningmala, BJP sorkarna kaphungvak reisang khavai ot mangā khuikahai chi discredit sākhavai kasā maningmala da Movement for People's Rights Forum Manipur na khethaira. ADC Bill 2021 chi yaruili nguida mahāngchitheilu da Hill Areas Committee wui kathānabingli MPRFM na pohaira. Forum china hānga, HAC hiva Manipur Legislative Assembly wui Standing Committee ngasāda recommending body mana. Kha arui propose sākahai bill chiliva HAC li executive power mikhavai poda lei kaji hi hānga. ADC li pangshap ngayar khavāli langmeida HAC li pangshap chungmei mikhavai kapo thāda theikhuiya, kala chithāda sāda bill chi ADC bill machila The Manipur Hill Areas Committee Bill 2021 da kaho chāmeira dala forum china hāngsanga. Hill Areas Committee hi constitutional body akha sāda chiwui pangshap kala ot ngarut hi presidential order eina rāki kajina, kala chi parliament mangna legislate sākapaina. Chithāda sāda, maram chi state legislation wui pangshap azingli marātālaga bill chi chili khiwui vang propose sākhala da forum china ngahāna. Kala hi yaruili khiwui vang mahāngmakhala dala forum china hāngsanga. Kaphungvak District Council Bill 2021 maramli politician kaikhana nguida hāngchitheilaga campaign zatda khalei chi athumna reikasang maramli panlaga election mangapai khararwui vangna dala forum china phenhaira. Longma eina Khumjiwui Affected Landowners Committee na Noney Bazar pamli aya 24 hours total shutdown sāhaira. NH 17 Imphal Jiribam shongfa chi double lane onkhavai hakkasangli ngalei sāzakahaibing chili compensation chāda mikhavai, kala athumwui rehabilitation resettlement wui vang sorkar eina National Highways and Infrastructure Development Corporation li porashum kahaina jiya. Kha kapo chi manganāsangmithuda maringkaphā phongshokta total shutdown kasāna da hānga. Poda khaleili sorkarna mahengsangmiakha zakshi khamei eina sāchithei haora da Longma eina Khumjiwui Affected Landowners Committee china hāngmathin haira. Langthabal Assembly Constituency wui MLA Karam Shyam na MLA pam eina resign sālaga BJP li vāzang haora da hāngda lei. Ana zangkasā Lok Janshakti Party hi ngatateida kaishokta ot mashokthura kala party symbol ningkhān eina shichin nganaohaida resign sāhaora kajina da hānga. Kala BJP li vāzangki kaji hi PM Narendra Modi na kathān BJP sorkarna khangazannabingwui vang sākhamiwui mangā eina vāzangki kajina da MLA china hānga. Rākhara Manipur Legislative Assembly election wui vang National People's Party, NPP na pre-poll alliance masemmara da hānga. Kha poll wui thili political party kateili ngashikhuipai kaji hi NPP National Vice President Y Joykumar Singh na hānga. Rākhara election wui vang NPP na candidate 35 hangmati shikha haikhavai sāda lei. Kala teomeikapta seat maga khuikhavai chihānda lei da Joykumar Singh na hānga. Mizoram li oil palm plantation extend masāngasakluilu da Mizoram wui Joint Action Committee na oil palm na ngalei chiwui Chief Minister li memorandum misanghaira. Oil palm plantation haksang khavai sorkarna kasāli makhamayā maramva, lansinwui vang da oil palm lingkasang hina biodiversity kala ecology sāshimānmiya da Joint Action Committee china hānga. Mizoram hi thingna rahā wonshivar sāyur vāyur shānglāk kahai apamna. Kala oil palm hina sākazā aruirui ngalāngda matheisālala, naodawui vang maphāmara kaji hi athumna hānga. Kala ecology li sākazā mang maningla mibingwui mashunli sākazā hi oil palm marlāk eina khuikashok ngalei Malaysia, Indonesia kathāwui eina theikhuihaira kaji hāngda ecology ngazanda khalei Mizoram li chithāda oil palm lingkasang haksang khavai sāda khalei hi machāmana da Joint Action Committee on Oil Palm na press release mishoka. Manipur lila sorkarna oil palm lingkhavai marlāk eina sāda lei. Mission on Oil Seeds and Oil Palm, NMOOP wui azingli Manipur li oil palm project singkakāli yangsang khavai da September pi kachāng Oil Palm Manipur Subcommittee la semkahaina. Chiwui atamli CM na kahāng thākha, Jiribamli ngalei hectare 30 kadali oil palm nursery sākida leiya. Manipur li oil palm project singkā khavai Imphal West, Ukhrul, Chandel, Churachandpur, Thoubal kala Bishnupur district bing hili sāra da khaleina jiya. Apam kaikhali nurseries la haophok kahaina da hānga. CM na khareli kahāng thākha, oil palm hi ngaleili kachā makachā kala lansin vak ungkatā maungkatā yangkhui khavai apam 22li 0.25 hectare wui adaptive trial sāhaira jiya. North East eina Andaman and Nicobar Island li palm oil lingsang ngasak khavai National Mission on Edible Oils, Oil Palm, NMEO-OP wui vang Union Cabinet na lupā 11,040 crore mayāmi kahaina jiya. Kha biodiversity shānglāk eina khalei apamli oil palm lingsang ngasakra kaji chi forestry tarākhana mamayāla leida lei. North East li oil palm project singkara kaji hi mamayāmilu da kharelila Manipur, Assam, Nagaland, Tripura, Mizoram, Arunachal Pradesh kala Meghalaya wui Chief Minister bingli Eastern Himalayan Youth Coordinating Committee on Climate Change na povā kahaina. India wui ngalei kateobingwui ngachaili governance performance Manipur na zakshimeithuiya jihaira. Public Affairs Index 2021 na kachithei athishurda Manipur na governance zakshimeikapta lei kaji theikakhuina. Performance mathāmeikap kaji state sorkar, Kerala, Tamil Nadu, Telangana kathum hina tāya. Ngalei teokhameibing ngachaili Sikkim, Meghalaya, Mizoram hina mathāmeikap kajili zanga. Union Territories ngachaili Puducherry, Jammu and Kashmir, Chandigarh hina governance mathāmeikap kajili zanga. Ngalei kahak ngachaili governance zakshimeikap kajili Uttar Pradesh na tāya. Public Affairs Index, PAI 2021 hina states kala Union Territories bingwui sorkarna ot kasā pālaga rank khamina. Equity, growth kala sustainability hibing hina khamataiya sāda Sustainable Development Goals wui ot mangā khavā makhavā pāndamlaga report kasemna. Ajakumwui report hi mimao khareli state sorkarna kathāda sāmamei kajila yanglaga, chiwui athishurda report chi kasemna. Nisha ari phungzat kasāwui vang, mi kathumli Narcotics and Affairs of Borders na aja honthang tukhuihaira. Athumna kg 1 crystal methamphetamine ice drug dala kaho, nisha ari kg 1 kāda phungzat sāya. Ari chi lupā crore 2 kakāwuina da hānga. Hāngda khalei ice drug chi khongnai ngaleiwui eina khuikazangda leira jiya. Phungzat kasā kathumwui eina ari chi ngarān khuira da leikasā mi akhalila tukhuihaira jiya. Maram chiwui vang case pānhaira kala police na rākhui khavai sāda lei jiya. Aya ngazinwui report athishurda Ukhrul District li COVID positive mi akhala masamphangmana. COVID second wave kharā hili Ukhrul District li arui rāshungda COVID positive samphang kahai hi 1858 kashung haira. Aruirui Ukhrul District li COVID kakazā mi mashing 15 leida leida DSO report na chitheimiya. Latluida khamataiya paobing. Manipur li aruihon worshim shongngasak haora kaji maleimana da Education Minister S Rajen na hānghaira. ADC Bill 2021 maram yaruili nguida hāngchitheiya da Movement for People's Rights Forum Manipur, MPRFM na phenda lei. Longma eina Khumjiwui Affected Landowners Committee na Noney Bazar pamli aya 24 hours total shutdown sāhaira. Shirat khami chānpao samphangrumda khaleiya hupfali saikhangayāya zimiksho sāserranu.